Nyob zoo na cov phooj ywg, hnub no yog lub 10 hli ntuj 29 na. Nag hmo los yog tag kis no sawv ntxov thaum 7 moos, muaj ib kob cua los nplawm hauv peb mountain no na, los yog suam kuv nyob no, kuv muaj ob tsawb tsawb no los tag li no na. Cua hlob kawg nkaus, tsam no kuj ntau lawm no, tuaj xauj na. Mas xyoo no kuj yog los kob cua no muaj ceem kawg los sab xauj los na. Yeej yog txaus ntshai kawg thiab, mas kuj tej xyoob tej ntoo no kuj tsis ua cas na, tab sis tsuas yog cov tsawb no, ob tsob tsawb no yeej huam loj kawg tab sis qaug tag li no xwb. Kuv ho yuav coj nej peb mus ncig saib na, saib nej pom tau tias tsawb qaug zoo li no na. Nej ntsia seb, tej tus tsawb loj loj no los yeej xav maj los tag li na. Tej no yog tej cooj qaib xwb na, nyob lub teb chaws no ces kuj yug qaib tua noj tej ntawd na.